Poila wo khaja ni takhumkhu rao joto no kha bai khu bai lamsa ou. Akhe joto no ma kaba ou, bo video no poila nching yo paithaoh ya ha ni jora wo nai yag naima ni baoh panda wo. Sathai klái ou, lai thanngnai 10 tarik December 2019, Kanchanpur, North Tripura wo, ba all Tripura, all North East India wo keha historical movement, CAB no kasamo ni bandh, strike, road blockage songsalai ha. Bo movement kuno religion ni ya, kuno political party ni ya, himba bo movement Tripura ha ni bsa rao ni, indigenous people rao ni identity, ostitto, survival ni movement se. Ha sahka wo thanng ye tongnaima ni movement se. Himba Bharot haktoma wo tong ye joto ha ni bsa rao democratic movement khe yag naima ni rights ba odhikar joto ni se tong ou. Are ong mi, chini nangmo, chung saimo, chini maithai, chini tongthai, chini identity, bo ha sahka wo thanng ye tong yag naima democratic movement, gonotantrik andolon dei khe siri thing yo chini mungha pho kromo deramo kroi. Chung Khakhongthai Primary Committee ni ong ye bo Citizenship Amendment Bill pass khe mano chung bui ya, chung bui mai ya, bui mai ya, bui mai ya, bui mai ya. Right, chung bui mai ya CAB no. Himba chung ha ni bsa rao baohtham baoh ye baohnoi le CAB, Citizenship Amendment Bill ma si se si ya kho. Blung muhkhra dei tongnai rao, ha ni bsa rao, 184 jona raja ni bsa rao btui rao, bo ha sahka wo tongpai ya chápai ya tongnai rao. Chung khasi ya karon no no chini ha kma ou. Nai ye bo chla kahama rao, broi kahama rao, kau thangha, kau baha bo kroi rao. Are ong mi no chini ha kma ou. Ek somoi yo chung ha ni bsa rao 93% majority songkha goristo tongmo, taoh khe chung ha ni bsa rao 70% below chung ongkha ye thanng ha. Bini bsa rao khebu majority ong ye thanng ha. Taoh pho de chung khasa ni si ya kho, taoh pho de chung khasi ya kho. Himba bo CAB, CAB no protest khe ye lai thanngnai 10 tarik December 2019 Kanchanpur wo strike agitation khemo le peacefully democratic movement se. Ro ha wo tongnai uaingsa rao bai ba Tripura state government thing yo mungha pho demand kroi. Bo demand le central government eba Government of India ni thing yo se. Government of India ni thing yo demand ong sing khe, ro ha wo tongnai uaingsa rao le tma ni bo peacefully movement no phai ye tongnai rao no attack khe phi? Tma ong mi andolon khenai rao ni sahka wo yak tuisa phi? Nai ye naigra di takhu rao. Are ong mi takhu rao, bo ni reference wo kauthai ma saphi ou. Bo peacefully movement no andolon khenai rao ni sahka wo being bsa rao yak tuisa ya hing khe, bo gotona ong ya ong kha mo. Aro mi chini dopha ni takhu rao bchi kro ye tongnai rao paibu pai ya tang khe skleih ye khaih ye thanng mi. Taoh khe tong kekto ong ye tong ha hingnai rao ni sahka wo ma siri phi ou. Santipurno andolon khenai rao keha pho skleih ye khaih ye thanng mi ong ya. Himba peacefully movement no banchal khenai rao le bini bsa rao sei. Are ong mi, asuh bai paitaoh phi ya ye, para para, aichu horja, Bru dopha ha ni bsa rao ni nouh manoi khunoi saihkhlai ye, mainouh marbam lukhlai ye, dukan pat buphai yag ja ha, takhu rao. Himba bono nuh ye joto takhu rao khasalai thai klái ou. Taoh pho de chini dopha ha ni bsa rao politics bai thung yag ye tong kho. Chakphoih khrang kormo mtre hing ye de saphihlai ye tong kho, takhu rao. Jora bai somoi le chung no naising ye tong ya. Himba ha bai dopha le kma ye thanngnai ha. Arphuh le bro zaga wo politics, rajniti thung ye tongnai, takhu rao. Uaingsouh ye nailaigra di. Tre waiha choung snam ye nailaigra di. Akhe bono nuhmo bai khadou phi ye chini Anando Bazar tongnai takhu rao, being ni dopha bsa rao ni dukan pat binas khe ye hoihlai phi ha. Boro wo sathai klái ou, siyouh no gingsa ye nijer ni nouh no le ta saohsa di hing ye. Abo ni loge wo thanngnai 24 tarik December 2019 wo khe chini Tripura CM Biplab Kumar Deb Anando Bazar wo phai ye uaingsa rao no nai ni phaiphi ou. Boro pho tre thaiha kau ma saphi ou. Lai thanngnai 3 tarik October 2019 ni ching yo chini Mizoram Bru takhu rao mai ma chaya ye lama wo achouhlai ye tonglai ou. Gbangma sal ma chaya ma nung ya, okhoi tui kangmo bai brouh khrouhdouh rangma cho ha. Arpho chini Tripura ni CM waiha pho phai ye naiphaimo kroi ong mi, bari khe khasamo ni kau ma saphi ou. Asuh bai pai ya khou. Dhananjay para Joysri Bru dopha takhu rao para steh khe tongnai rao maikhouh akhe nouhboi nouhboi manoi khunoi nosto khe yag ha. Abo dei kheno Suknasora Tuikraing bazar wo Bru dopha dukan pat nosto khe ye lutpat khe ha. Abo rao no le CM mani baoh ye phai ye naiphai ya ongphi. Asuh bai pai ya khou. Busniha Satnala Radha Madhabpur wo Bru dopha para steh tongnai rao Boktomohon para wo sibir wo asroi la ye ma tongnai rao pho phai ye naiphai yag ya. Khna ye nai di, brao ni mkhu bai. 11 tarik Mongolbar ni thing yo thorna kláimo, mai ma chá ya, tui ma nung ya khe bsa hana bai sa. Bsam tui blong wo khaih ye ma tongmo bai, mai haohkhoimo bai, tui kangmo bai khe, rugi bai, biaram bai khe, ma khi tongnai bai, ma klo tongnai bai, nungnai bai, sanai bai khe ye, tini ri kroi masing changma wo, ri kroi blong wo khaih ma tongmo bai, nungnai bai, sanai bai khe ye, ma khimo, ma klomo, ma chá ya, ma nung ya, rang tongnai pho paisa mai ya, dogai bondo, gari bondo, doctor bo thanngmai ya, rang je mai koha konoi tongnai pho sisa mai ya, thao kroi. Ne bipod klái ye, sornathi kláipai ye ma tongmo, ong baoh ye keha sorkar bo chung no gona khe nai kroi. Sornathi klái pho being le, being bsa no le, uaingsa rao no le chári phai ou tui bi ye chung no le gona khe nai kroi, chári ya, keha sorkar pho chung no gona khe nai kroi. Nini para le bro wo? Boroni, Satnala Boloni, Radha Madhabpur. Akhe ta nrao le bodei khe be, ma chá ma nung ya khe be, bro wo taoh wo tini ro, nung ro bahcha kau saphai tongmo le, khe ta nini para brouh le ro joto de phaipai ha? Joto phaipai, ha, chini para ni brouh le tre, para ni brouh ada le phaipai mai ya kho. Acha, nrao no le akhe aro le bo kri lachi blong wa le ma khai pho le sorkar le camp temp khe ye, bo abo nrao no police tulis rao le nrao no protection ri ya de? Protection ri ya, chung thanng rao ya. Chung le kri ou, thanng khe keha kenoi khe ye thanng pho, uaingsa rao dol dol khe ye chung no ruhphreh khe chung thanng rao ya. Hing khe chung le krimo bai se jang houhkhoi mai se thoinai uaingsa bai tang ya kho. Akhe asuh bai pho kathaoh ya khou. Durgaram Reang para class 12 school boys hostel wo pho uaingsa rao bai manoi khunoi documents, boi rao joto nosto khe yagpai ha. Borao no le CM phai ye naimar kroi de klái, nai ye naigra di takhu rao. Tini yo chung ro hostel, Durgaram hostel phai ni thing yo nai mi, chini manoi khunoi ma pho kroi kha, boi kang pho kroi kha, juta rao pho kroi kha, chini notes khemo khata rao pho chini maha pho kroi, room pho chini buchu kroi khe ye chung no khuina ha, chini dress pho kroi, chihkhaoh paimo, pusa asa, are khe ye chung souhphailai ha. Tre tre tong bausa himo documents rao pho kroi pai kha, are khe ye khe. Abo ni loge no uaingsa rao strike reingmo bai indefinite time ni baoh ye bazar bon, Bru dopha brouh rao no manoi khunoi phal ya, chári ya ye mthoi ni hing yagmo bai baohha brouh rao le bermai thermai mai rao cholaipai ye khatungsungha no onglaipai ja ha. Himba cháya sole thoi ye le thanngmai ya ba hing khe, Bru dopha takhu rao pho janja ni yakchumsing hathi kta kta khusalai ja ha. Bari khe khakchang ye ma tongphi ou, being dopha bai phal yagphi ya hing pho no, sakching saoh phalai pailai khe ye draolai tongmai khe chámo bthaima no klái ou. Himba Kaubru kaumachro sa yagmo dei, toi loh khebu haching ma tang ya ha ni, akhe mphang ka khebu bthai ma tang ya ha ni ong ni nang nai. Tma hing khe, chini dopha ni brouh rao khe bahaing samo hampai khe pao ye se thanng. Jora klauma ni baoh panda wo chung saolai di, srahha mani khabahchamo bai samung no ta tanglai di. Samung no raisalai khe samung chaya ha ni yak ta karlai di. Himba tre thaiha kau makchaihphi ou, phanai rao pho no sujuk mai mi hing ye painai rao no ta kasehlaiphi di. Horha ni horo chá ni hing ye ta chounglai di. Chubu bu thoimo dei, latha bu bai ya dei onglai di. Bo kau kchaihmo bai, akhe bo video nai ye tongnai joto no aini khaphang khakchangmo yaphaihphi ou. Akhe je subscribe khe ya kho rao, brao no tre waiha ma kabo phi ou, subscribe khe yag naima ni baoh panda wo like and share pho khelai di. Akhe je brouh direction tre advice ri mchungnai rao comment section wo thanng ye comment khelai di. Nini comment aini baoh ye bari khe valuable tongnai sei. Hambai joto no, tre keha video wo malaiphi nai.